Kuya moda. Ole, ole whaaferikanga, ole good morning. Yeah, good morning. And talofa lava. Te whatalofa atu. Ile nei, tai au matangofia si watinu pele Samoa. Malor soifua manuia, malor tawatai, malor le langi mama, ya te oto malava o paanga le musu malwhaasoa, o woe mai masani, ia ai mai se lava le tatou ainga o le whaatotua i le tua Samoa tasi, mai se lava e au pito i matua, se ia o lava i na i tatou whanawiti. Whatalo whatu na i tatou Ao sina o ta matina matua ia e whaapea o le tātou ainga sa le vi o whawhea ngainga mana i lātou wharetua e mai se o no whaalo ma lo lava le tau atai ma lo le tau tua i le atua malona fina ngalo whaftai le atua whaftai tele le atua o na alona alofa malona ngalei wa tātou au lia mai foili nei as fau e whapopo yaso le tātou wola. E le ngata i le neia so fau, ia a le malosi fo. Malosi tino, le mafau a sidi la le ngang, a wa le malosi a ia o mea uma. Ia wa ia foa i mai a wa le whaatino ina. O tātou tiute mo tātou whi au, o tofi nai tātou, pea na ufai atu i staimi o so telo taimi. O so se tiute lava, ma so se whi au wala au i nai tātou. Ia tātou te whaafo i lava le vi inga man whaaftai le atua so vi ia lo na ngale lei ia o le asto na i nei a mātou se mātou atunuu ia o taitonu ua pō nisi atunuu Amerika ia ua uli nisi ia o le asto na i fo nei o le tele au i lātou o malolo mai ngaluenga ai mai se ala New Zealand e o lo yasto na i malolo pole sa i walu na ta fonga ve na e manai whanau spend ia nai taimi manai whanau a war telo taimi ia o le whaiwhainga luenga le tae au tau manawa mai wa po ia me masani lava e whaingta lava le tautuaina o nai tatou ainga ia o nisi foi o i la tauta i luanga ngā lue ti ngā lava le whaingta ia ai ele whaavai lava o na almanatu i na i tātou ainga ele ngata i nei atunu o tātou te amauai. Ia o na i tātou ainga fo i Samoa. O le tele o lo tō sao. Ia lea o lo atia ele si o tātou atunu. Ia vi ia le atua i mea lelei malava. Ia au ke rangonga ngā se fefe le alu al Facebook le mele iai le alu al Facebook le mela iai ngā o le whatautonga lava wai ngā o mai whatautonga tuai ngā o mai whatautonga ia wana o tātou lava tātou te nofo matalong whatatali ia ai o le whina ngalo lava i o le atua na te whataunuina ia tātou nofo talo ia mataputapuai ia e whapea markako le kako kui kingo markako whakatkari. I le kaimi kwai ngau o mai whainga pāloka. E whapea fo ia kaimingi. O le ua kako kui kingo mo kako kalong whakatkari. I le kaimi o le whaatautonga. Taimi o le whaatautonga. Ia, ai sao fo. O fo i tātou sa moa makua le la vā o ngasa i koe ngā me whaapengi. Le lavangi, wangako le lavangi ngeia ong sai mawhaika ko kala ko inga o mai whainga pāloka. Ia leo o mai whainga pāloka, ia le whokako ko inga o mai whakau konga. Ia o mea lelei malava. O mea lelei malava ia tātou te nofo ma tātou talong whatatali iai. Ia, eo ia ina to atele ale au whaitio. Whaisinko kele o si vaenga le ae munga mai a whai mai fo ele os whakau konga e whasi koa keli
ai tātou aia au tatu pole. Wakale koe fia kali koe fo ia ko ainga ia ko ainga comments fa pea tu oi pea ila tou se io o mai taimi. O foi fai ako o le au fa mawalunga ia e fa mawaloinga ile kai me fa mawaloinga ia lu ka ko vai kingo ia ai tātou tālia mo tātou sai fa tali pola taimi o mai ai ia ona mea uma tātou fa moe lava ile atua aele I amataina tātou whaasoa e avele nei tu la e momoli atu ai le nganga o fia ma le nganga o whaaftai I la tātou a inga lango malava o le mus ma le whaasoa mus ma le whaasoa ona wa ausia fo I le mus ma le whaasoa ia sesi fo I numero tātou subscribers ia fia whailo atu ia wa over ma le whaafe ia tātou subscribers le wa iai ia wa se ala ngona ino ala e ngalei darkaio e siaki aku sole wa saul congratulations ale YouTube ia wa ausia le whaafe subscribers ia ele aise tala e toi whaopopo pe toi whaasili fo wana o le nganga o whaaftai ia o tou malava salangolango ma subscribe I le kako channel e la ngona lava le o tio loto ma le nganga whaaftai la o tou langolango e iai taimi e si I ai le ngana ma le tautala mus ma le whaasoa ona o le taumawhai lava e whaan malama nisi o mata upu tātou te whaasoa ma awina mai eis tau whina ia ai wale avea lea malai whaaftai tele a te o tau langolango ia paulava tu alalo ma te talo a mus ma whaasoa ia tau lava tau te mahaua mai ia whaasoa mus I so se taimi lava a whai e tele I subscribe ia ngar ki liki a subscribe ke liki ma le whailonganga o le longo ia ngā le pauanga ele alu estupe ma ngale afaikula ngale afa se kone ele ako se kone ngalo kango kiliki ia umana mea ia or whaftai whatau waana le mus mal whaasoa e momoli atu ma le loto tumu le nganga fia ma le nganga o le loto maulalo ia o tou malava salangolango ma lo whaauau ina pea la o tou langolango ia ma subscribers I le mus ma le whaasoa vi ia le atua whamanuia tele lava le atua pea no whai atu ele hei lava manuia ia mus ma le whaasoa lo sisila lava le atua o nai mea eti a tatu whaia ia tatu te leiloa lava awala whamanuianga o ana nafi sa whaatino ina ai la so 5 o September lua afe lua 5 sa whaatino ina ai le sauninga lotu whaaiu a le tatou a inga o le whaatua I le atua sa mua o tasi ia ma o le o sauninga lotu foi lea ia o le sauninga muli foi lea ai le I whaatapeina lo tatou a inga ia o lona winga o nei lea whataape ia sui lava o le tatou aina ia walo ia ai le whaatapeina ia e toi o atu ia lato I tumalo momoli atu ai lo lato angang whiaftai lato I tumalo ie na man malo ia I lato fo ile manuia ia e moli vo ile angang whiaftai ia I lato I tumalo po le ala vale unga na iai ia o le ala na whaatapeina nei ia ma sauniune I loa I tāpenanga mo le whaatautoina whaatautoina o le tātou whainga malo fau o ia po sui uma o palmeni mua whamanuia mai whainga palota ia ila ua ia tilo mala mata ia I le sauninga lo tuana po it was very
very emotional ele ngata ia i lātou sa watu lango o te langona toa telo i lātou o e sa whaimalanga atu ia tunu mamau ia very emotional moment mo tātou ainga pe a tātou sila pe a whai sa o tau mai moa ma sila i le very emotional moment ele ngata i le launga malwhi auntu ina mai ele awhionga i le sunga le apostolo ia ele ngata i lea o le saunoanga matango fie a le awhionga i le taitaifono a le ainga al fast ia po le palemia se tātou atinu ai mai se lava inai sui fou o e ua whaamanuia mai i le whainga pālota lua whelua lima a matango fie ia lea sa whai saunoanga la fionga i le palemia whiwhilia o le tātou atinu o le aswhareile o le vai aso fou o le a whatau nuu ina ai ia le whatau tonga aswhareile o le vai aso fou o le a whatau nuu ina ai le whatau tonga ia mai eilan tarsanga ina ia awai atu i lato lava i moli mawina ma ole a tal foina ave tarsanga ina ia saunia se fale te le lava e whaatino ina ai le whaatautonga ese le matango fie i le amana ia o tangata ai ei lona na oa ulava ia malo upopolenga ma lo manatu to tasi na wa o lo manatu to tasi na wa ina nei avea le ese o le venue e fai ai le whaatautonga ma mea o le ai le mafau a le si vaenga au ka keo whakaukonga langa ese mea le fai ai e pei fo i kausanga lenga pa inga lenga ubok ngeile sa fai fefo il fal ie ia tailo iai a tonu o lo malama leila fionga le ali palmia po iai tu la fono e mafai ai ai on nga wa ia malo polenga ke fo wa avea fo ile ese o me fai whakaukonga ma mea o le akari ai kama ia mai ai fo ingi excuses e a fo e whaale anga ingai awar upumongi nga ngar pawanga me vaenga le fai ngar va ai masei va ai ya se kama ise se ngar ma pevar vai ia maual vaenga e foi la ko ke na ko kulia ma fai se vaenga e ku ma lalo inga ile ia na olo wa manatu na au ai ta ilo ia il fenangalo o le tai ia matato ai ngar fast atonu olo iai sino fina ngalo malama i vaenga tu la fono i whaiona whaatino i sesi vaenga ai a whaapele ai ia na tu alalo lava ia tato whaitete lava taimile nei ngol kaimingei makua i le moe ale fili kwa i le moe ale fili ai tato talia ia po a foi ai pauana lo polenga ia ne te i fo o ia ni pe fe tupu mai ai lava lo tatanunga o lo o malama ma lo sila fia lei e la fionga le li palmia ia lona fina ngalo le e mana o fatino ai se ngaluenga tele e matango fia la fo fina ngalo matango fia fina ngalo ile whaafonga atu la tunu o ile ko kelo ai le amana ia e la fionga palmia o le atunu a toa a fio mai tato fai mea fatasi ai na pau nga o se polenga pesa o ngofo mo maho fau kausia ai tato talom tato talia paul melo ka kofia fia yai e kusa pe ke le mai kala vaenga le a fai mai ele o whakaukonga ia paule mea tato whaatal o le ua malele la fionga le li palmia o le asfareile o le vai asu fou o le a whaatino ina ai le whaatautonga e toa tele nisi o sui o le HRPP
po le vaenga whaufai puipuia ia tau tangata. E toa tele ni si sui o le HRPP, lea na whaamanu ia ina mai i le whainga whitwhilinga nei tausanga, pai ingas furmalwalu. Ua o lātou te malosi, i le whakongunga malosi, a lātou tai leo whaiati a lātou. O le alfa kongunga ala kai. Oi whaingi sui. Oi whaingi sui a foi. E mo lia ia sui ka val fast. E ko kelela konga ke. Ua namol ia ma tele mai tustu singa. E whai asko kelo i la kou ke. E le manga o ona. Iailo tatanunga. A whai o iai se si o taule mo le mai moa mai tatou whaasoa le nei o oe o le HRPP ai o lo tau sau whai pule le manu malo mai le o toitu malo. O le taimine nei e le o koi ai se me ka ua se koi ai mas ese sa o le taimi o le tatou tu whaatasi o pongi le whainga malo fau ia ai mai se o tau sui wa o le mea mo ia e whai a singa e whai singa maka ukia o mea sa ilele mali mongi le whai. E whai singa maka ukia. O le oka ua ngau suia le HRPP o mo lia tula whonu sui el fast. Ai oka ua ngau la koi kumaro. E karosanga i sui el fast. Ia auangi mo lia inga la ua. Se kousi le sila iai. Se kousi le sila iai. Mo o tau mai a sui al HRPP. Pe a wha pea to te moli mau ina mai le afo. Il whaasoa lea. Ia o tau matala. O kaimingei. Ele koe his fese se inga. A whai o man maa lo mai lau sui. I whainga pāloka. Le HRPP. O kaimingei. O le mako ai vave. O le kou whamanatu. Mako karasanga. Leanga e makua o taiminge ia ku e pamli monge le o koe popole i o nga sui. E le o koe popole i o nga sui kauwa, le o malo mai, e le o koe popole le ingoa o le HRPP, nga o la ua la pole taiminge, ma le mea le manga nga o ai, ia aua ngei ku la i mai lavala auli. A vea mpanimia. O le kala mongia ngaro whaiak. E o ka ua ngau ia ngai sui le kalo whai sori. Kalo whai. O kaiminge ia mako ua ia maisa ua ia wapea. Ia kalo whai ngai sui. O la umang malo mai HRPP o fina ngalo ia ila toi tu malo. Ale o le ko alua le ka ua ngau e whaingisu. Ia o la ufo i tu alalo i sui o man malo mai ile HRPP. Auangi ko vale ai. Auangi ko vale ai. Awaili ko fio o luaili mongima masa ilele. Na filifilia mai o tau e tau i tu malo. Awa o le kaimea ave inko su ai whale kong. Nga kong kong la ia ile swing o fina ngalo le koi kumalo la fai. O te langona foi taimine i fina ngalo i tu malo ye le e afoi. E manuia mai isu le HRPP. O lo iai fo lato tu alalo ma lato tarsanga. Auange yo aveng su aisea le fai loa mai ko kele su le HRPP fa mangia. Ke kele me. So le o ai kuila epa. O ai kuila epa mali mongi lake fuahao ai fifilinga i kumaro. O ai ea ngei ka ngaka ua peila uangi sifi kong le HRPP walako fuahao ai fina ngalo o i tu malo taitasi lea ua manuia mai lato sui tono HRPP. A lea e kau mawhai e o e whal. Ua avea le ngau o ngei ko alua loko ele lea ma loko palpala. Fau leanga. Ua avea le ngau i awangi ku mai la au le malia koa. Ma mea o le a whaaleanga i na ita mali anga o neita mali i o sui na filfilia mai lato i tu malo. E te tono le HRPP. Ia ko whai keke lan meanga. Ia ko whai keke. Be very careful meanga ko aluanga e whai. Ia vai ai. Le maua mai tustu singa. E o ka wā ngau sui.
ole he tau pipi o e molia. Ai o fai ilai kumalo. Ilai kumalo. E karo sanga sui a fast e awangi avengi sui a lau. Se va ai i ai le makau ki au ngai ka kasoli. Ua makua i le iloa e ngai ka haka koe fefefe, koe e wale koe kea i sesi a mea. Nga o la ua, kusa tulau lawan ngangana, kusa wa avea sui fou, ma sui nai sui o mwa whamanuia mai le tau pipi. Wa pei lava ai vanga le fuahau le lava ai e. Awanga o la ua. Ia, al mea sili mautinoa, a whaafongafonga mai sui le he tau pipi, ia o tau whaitete, ma ia o tau alolofa i tau tūmano. Alolofa i tau tūmano, au o le mea e ke fua i ngāku, e wheo lolo le mea ngai kongi akua, ngai lo le mea velo mai e ke oi. Ngai leo le mea e velo mai e ke oi. E whawhewheanga ma ngā o stui, e whaila ko kangi, e whaasanga i le fast. A ua le mawhau i soli kula fongo onga ia sa whaakingo, ai le i whaia le afu. Le whainga paroka. O asori kula fongo onga ia ngā whai. Ngā le hei tal pipi ia ngā whaila ko whaalau iloa, ai le i o i le aso whaatula fonoina mai i le whainga paroka, ofisa whainga paroka. E a maka i ngai whaalau iloa. Ngā le hei tal pipi ia, se ka konsi sila i mea ngai ka māloa sa ilele. Kusa le mangako sa ilele fuao uma ka māloa ia ka ngaka a ko sa mo. O se sole tula fongo, o le mea mo, e kong whaale au ngā inga uma ia. Awa a whapela, ko ke fia kafu wafi, fia kafu wafi. Ai a velo la fast le mea le kula fongo. Wha maongia o kula fongo o le ofisa whainga paloka. Ia, o le ala le me kupu i ngai sui uma ngai ang mang malo. E koe o uma e koe whainga paloka. Langa u wha maongia. Whail wha lau loa le he tau pipi. Ae lei. O le aso whaatula fonoina. E a matai wha lau loa. A vaenga wha upu whai lava. Lea. Whakukula papa, aile i o i le aso e a maka i ngiko i ngā mea whapea. E maka ukia. E maka ukia. E maka ukia, o le tūpita sili whanau no ai o ngā talo whai nai sui. Nai sui o man malo mai, nai sui man malo malen chan pipi. E ti ngā lawango lako ke ele manga ngā oi. So le ai whai amo mo le pule kuku. O ile o kako ilo ai. O le hei tal pipi. E pule kakai kokas. E pule kakai kokas. Po le a se tangata le lei lava ya lofa ilo ngai kumalo. Nga mga oi alwako e whai se manguia molo ngai kumalo. E kofu loi kongo le hei tal pipi. Sorry a se mea. Sorry a se mea a whai akulol mele whai. A whai akulol. Ia, se iwa ai ai fo. Se iwa ai ai fo i kumalo ia sana ko langolongo inga wale ufa maongia. E le ngas kai mua muangi. E le ngas kai mua muangi. Ia, ka ilo ia. Ai, e makau kia whai ngā adko inga le maranga whai lau kusi le whai. E o ka wangau. Ai fefe ave sua la koi kumalo mai le fast si va ai ia ko fai keke fai le filfilinga male ata mai ia o to u malava yo fa manu mai le i tu malo al hita pipi i o to fai tet a to al lofa ina i o to i tu malo o ena fai filfilinga mo o to ku u ai pe ku le epa e fai longa fa uru malo fai longa fa mawalunga ma whailonga whau lunga e whau me leanga mo sesi uso tangata. A wale mea mo ia e koe fo i uma mai e ke ia. E a wha pēla ko ke o lango. Ko ke a fia uma
ma koe tikei o uma ia o kou le upumoni lava nga. Alanga ele whapese me whau ngā kupu. Ngā kupu whau i pai inga len kea ngei. O le almen kupu. Sa ua le lufu lima palasi mai lau le fia. Suvar. Ia kou makaala la iai. Awa o le fili e le moe moe noa. O le fili e le moe moe noa. Na as fautuanga ia. Ar kaimingei. Wale o koe iai sesi. O le foma ko lango lango i sui el HRPP. Lo whamanu ia mai. Paule mea sa nga iangi ai o le kai. Ka ko woe. Tātou whau se maa loe manuia mo tangata uma. Ai ngā le paua kākala i kakanga o kākai ele elea. Ma pare palao lako loko. E fia fia lako e whai. Mea wha ki aporo. Mea wha ke volo, mea wha sa kangi. Mea ele elea o mea pare palao. E fia fia lako ngal paula ngā kāka. O lai fia fia ele mea akule e pare whai. Tusa ua avea kule epa mali mongi. Ma o lata o tua. Lātou te ifo iai ki nganga wa aia ko a ngoko kuai le vango le akale oki. E le poli ai, aisea, wale o koe fefefe. Wale o koe fefefe. O le kaimi fo ingei le HRPP. O kaunku malo si kongi ese le ka malo male markai kai. O kaunga kongi ese. Awal wa aia, ko le vango le akale oki le la o lako vango fa ufai. Mako ke alo lofa uma i le vaenga whauwhai. Aisea, leanga o le vaenga sa kako lango lamngo uma iai mai le kele o kausanga. O lo grandfather foi, sa avea masui whai pule o le mako i kuma lofa sa le anga lua. Mai le pae inga anga, i kongo o le vaenga whauwhai le HRPP. O lo ngā winga. Longa o haka sa moa uma o lako koko moloka malako a ango. O HRPP. Anar kaimingei. Onga o ka ngaka ngei ko akas. Leai. Onga o ka ngaka ia. Ngā ofi mai loli mongi kongo HRPP fungfa a ko mea uma. Leala mela wa iai. Ua makua i whaakari kongo winga ele akua kuile epa inga ia muli pea i whainga li mongi. Ia walaka mai kaimi. O li mongi o e whelua i fua mai ia ua pe. E whelua i mai ia ua pe. Ua fiu ai koe whaisisi moe, ua makua i pē ya, koe an mangongin mele koe. Te lau lava. Ia ol mea wha inga lau i koe inga lea. A ese se kolo koe konga le maeng whau pai le HRPP. Konga kuri ese. Saingi uma kuri ese. Awa al mea a le aisisi o koe ese whaku. O le mea fo ilea la koe o iai. Ele o koe iai se le lei o koe ko konga le HRPP. Pe afa pea e kula i mai at ko olua lea kuile epa mali mongi. Ne ai. Tangal wha maongi ngar kala o li mongi fo ianga mako i male pe lepe kau kua. Le fo saul HRPP. Nga kofu lai konge HRPP fungfa mea uma, man lepe mea uma. Aisea, langa fo i o le fifai mea. E makua i susua ia kuile epa wai loe. E loka i kuile epa i langa ngoi langa fai. Lea ki ngā ngā kuli mongi al vango le akale oki le la o iai. E le koe alu esea. Mo le koe fefefe ai sea. Ua makua i ke le alfa le kongura ngofo mala ua. Ia. Sui uma le HRPP wha manuia mai whai keke. Ia tau whai tete le lei. Ina ne i tau pa uwa atasi atu. I le vanu le ato le oti, pea wha pea ko ke wha alonga mau skai ko lua lea. Ai kou leo su skai i ku maa longa whiriwhiria mai o kou. Ia, ngā sin kua laloanga ma le nganga mau lalo ma le wha alor keli. So leo le makua i o wha ngongo, o me kua ili kakalo uia loko. Ili whawhinge lea, le sa ku lai mai a vea mpale mia. So le ai ngungu. O le ngungu le nguku. O le mea mali ai. E sa o makua i wha maonge kia u le fina ngalo o le sunga i le tui le epa whawhitai. E ngungu oso mai mangianga mea maka ukia. Ale ua sa oa.
Hiva ai wale sau o ia sa avea makai kai va pea mai ia mo moli atu fa manuyanga mo sole alele ngungu oso mai aver kangi ala auli. Aver kangi ala auli. Ia ore akong wale koe pose diloi ila auto fa fonga. Ile mele walwa ngi aver kangi a e moli a ile sunga ala auli. Ia ole mea mo ia. O se kusa o mela wa iai ia fia me wa aisi wa koe aisia i lesi masiasi ma lesi masiasi ma lesi masiasi. Awa au kako koe ngofo mo ko kako mafaufau ile mafua angale wa ave e fia me ia le fionga le palmia sunga la auli. Ia olanga la unga le sa fai fala ulo. Ai makua i mangingo le le. Ele i whaapea anga whai aku i ala auli. O oe sa mali wai. Nei hai. Nei hai. Ele koe whamkalai ngaku. Olo mangingo sa moa. Ai ngofo ma ave ia moli e la auli. Ai se a ele le leile loko. Ele le leile loko wa makua i pala ai se a. Onga wa makua i ko i lalo popoa. Sa iai lango wha maulunga. E ku male sap maanga mingis kaya nga ngofo ma fos. Lenga nga ngofo ma bribe i ko finga mingis ka o lalmela wa iai. Makua i kusa wa makua i ko i lalo makanga. Makanga. Matanga. Sa oi pese. Matanga. Matanga. Ole mea ngā lawa i kaka i ar finge lea. Lea lo makua lea. Lea awat. Lea awalu e avelanga molianga. Ole mea lok whea kuai. Ole walu avi whakaka le fionga in lau lian mali e toa in molianga. Ile ilang saungwanga. Ainga makua i whaaho o maaku kusi ale toa finge ya lise. Ianga ia. Ai whai mai. Ku ai leo la se me la molia i fo. La me wale al wai. E molia lise. La me wale al e faisinga onga. E faisinga onga o kusia alise ia sa fa o uma ma ko sau sala lau lunga le e mal langi ako e faisinga onga. Ai se ala le mea ngale alu ai loa e molia lise. Ai sau lau kalafa me la o ku i malo. Afa pela o e fia me ke loa e sao ele i maliu kuskala ya oe. Le ala mea nga ele alua i mo lia loa lise ele kaimia nga kua kusima ku ingai lausunga. Le ala mea. Le se fakua. Le se fakua. Alea ue oso whakakangei. Mo lia les ne fionga i lau len malietoa. Onga olo loko leanga ua e ko i lalo makanga. Ua e whaia inga makanga maasiasi. Ale ua e oso ia. Nga o si o ka alofa kua. Awa o lau molianga nga. E koi whai pui e. Ai sea. Ia. Ole ai mawhangwhanga li se. Ole ai ngofo li se ma. Mamori mau. O tangata o leva o nai tonu o le parlemene. Ka ngaka whai mai e lava lea o inga whai mai. Ngoi yungi wheske maa whailoa mai lako whailonga maa. A melo wa iai. Ua makua i wha vale inga i lea kua. Ua wha maa inga i lea kua. Kusa ua wha maa wha aliali i lea kua. Ele ngata ia sa mo ako a ole lalo langi ato upu mongi anga. Ua wha maa inga. Ua fiua kusa wa o iai lako mafau fau melai. O lako fufuanga o lako fai ungalai fai. E sao ile sila fanga tangata. Aile iloa. Makua i lako. Kwa ingalo ngimon melo le mentorin. Makua i wha maa inga. Kera ua poko koe kamai kiki fom ia eitole ila uia wa ai melo inga yo so se nga yo inga lo fai ele nga ka ya kule e pamali mongi
ya ho ofo ya fiami o makoi fa mai nga tu lo lava to pa ia mo to mat nanga ole kaukarango sa o le isu ole kaukarango I me ia kupu koi fa mai na le atua mone lava le upu o e fa mawalunga inga fa loko maa ia e ko ele a maolo I lalo parpala ia ngau ka ko va ai ngau ka ko va ai I fa upunga malafonga sa faia I na fionga la o le moleto nga ko fa fofonga kwa o pa u mai se upuskas ne ai pau wale upu le anga malele mai ai le fionga la o le maleto fiame tu le epa a fai o lua maua mai o leo wala valea o maia tatou a fa pe le lava sa tautua fa mangalo maia sei ka ko va ai fa ngana le di ngana mai la fionga le palemia oka e se ba mo yang o kang malingi o lo makal kai mingo o ngo mga maka ile saungi nga loko so le ai ni liu mai le siku so le nga fai nga su wa mai nga su fano ano ai ya talo fai pe ana tato fai atu o inga fiku o e la kungu ne ai ya masesia me le ko fai na ya masesi mea le ko fai ya ayu ilea o mea lo tupu tato atunu o mea o tapena ina ile tua ina ia sila sa moa ile amiotonu o le mea tonu lava na paulo mea na wani mea tamu fai mai ai la foi tu tamu fai lava faleanga ma faleanga fai unga ole fai nga paloka e ia lo tatanunga o le taimi o le tua wala tamai o fa ma aina ile tua loto ina ku ai pe fa ma se yo ar kai mi ke o ko ai an ko va ai le e fa ma ina I luma langi ato fa maulunga mai fa maulunga le wa alu ngei la alu ndo va yaso mai le wa ko va yaso fa mai a mai le la fai unga fa msngonga lo ia o le wa moli lo ia sa ni lo ia le malo ai le ai ma session tai e yai se faku sa fa I mai luma camera fa pea ia avele nei tu la e mamole tuai fa malo ina inga fa tu le sa motas ia fa mania tele le tu ai la wafionga I le pale mia fo makua I misi ako o inga ka ke loa e kasi ale aunga le fi na wot ko lua le ia awangi ku ele fi va ai aku la I mai na fionga la o le malito e vem pale mia ele fi va ai ala fa maunginga e o me kai minge le se faku sa fai ma fai se fa manuanga ma fai se fa maulolonga I le atunu fai se la unga fa fetai le atunu mo le taito luina o ila ua mai le telo tausanga ai so ia o le tau fifilinga le wo o ia fifilinga ne tausanga ia fa manuia o le awatu langolong le ai ma se faku nga ka ke lo ai ayake tu lo la vale upuma le ngangana e makua le ingi faku ai se loko leanga I le fionga la I le malito o la ke sila fia le o vala awina I le tua la au le malito ai fefefe e ke ai se langa fu le fia va ai aku ai ku mai le fionga la au le marco ala la sa fai lua le mafai al meanga fa ma vai o lo kele la au le vao e filfili mai ai se sui fou ia nga singa mangaku ai ke fufu ia wia so ia ona meta upuna sa moa la tunu pele tato fa so ai le nei aso ia ole asa o to fa fonga mai le ngana o te fa malulu atu malenganga mo lalo ia tato te fa so lava le ngana tu sa o lava o a fo into fina ngalo e fi fa alia mai ia o talia mal fa tai a saat palau vale pe on tu lalo atu e saat palau vale e ke ia a mai lo fina ngalo a lango ia fa tai le tua
ai tatou talo pea i las faraile al whaatautonga, ia no tatou i roi whaila, ia o nisi mea fau o le atupu mai. Ia o le si mea le kau whakadikali, ia o le taulau lauina o le kāpeneta fau, a te tatou atunu Samoa. Iai ia Minska, sui Minska, Palemia, sui Palemia, ia tatou whaatali, ai o ani mea o loo fau ma fau le si vaenga, ia kuai pea, ia ua fiu ai e sasa kule mangu ua pea, vai a kua ua make, e kele me make le mangu ai la a makanga aki e ilo la a makanga saun mangongi, ai sasa, ia kuai pea, whaftai tele, i lau whafonga mai, whaftai lango, alofa tele atu ma o tou, mo le atu alo whaanga mo na yu tātou whale whaasalau umalava o le ese lau whai whaasalau. Ese lau whai ori peo mākou peo lau kamo manatu nei mo le atu alo whaanga mo o tou umalava, toi whamanatu atu, a whapea te maua maile nei whaasalonga. Ai e te lango ma losi musu mai whaasoa, ai e te le ikili kinga subscribe. Whamori. Ngar kasi ar kiriki, umalom kākou, ia male notification, umalom kākou, ia e pule lava o elo fina ngalo. Ai mo taimi nei, whamanuia te lele atua i fofuanga toi le nei aso, tau tai o e tama, ilo mea tātou te whaia, ia iai le mana o lau fia e pui a te mātou o malava. Whaavau alofa tele atu, mos mal whaasoa, whaasoi fua.